Machnamh an anáil. Ar thug tú riamh faoi deara gur féidir le de aigne a bheith an-ghnóthach. Tá sé amhail is go bhfuil muncaí beag iad a cheann atá ag léims ó smaoineamh amháin go dtí smaoineamh eile. Uaireanta, léimeann an muncaí go dtí smaointe faoin todhchaí faoi rudaí a tharlóid amach anseo. Nó, faoi rudaí beidir nach n'oibreoidh amach dúin. Uaireanta eile, léimeann an muncaí go dtí smaointe faoin aimsire atá thart. Faoi rudaí a tharla nia nó beidir fiú bliain ó shin. Uaireanta eile, léimeann an muncaí go dtí brionglóidí agus smaointí fún féin nó faoi dhaoine eile. Bealach amháin gur féidir linn cabhra leis an muncaí seo ná trí ard níos fearr a thuairt ar an rud atá ar siúl againn faoi láthair. Cimadan sé seo an muncaí gnóthach. Tá Machnamh seo go n-óimid muncaí gnóthach trí ard a thuairt ar ár nonalú. Cuir de lámh ar de bhualg. Maithí de bhualg ag bogadh agus tú ag anáil isteach agus amach. Maithí conas mar atá sé a bheith ag anáil. Tuair faoi deara caithin na tagann anáil isteach agus caithin na haonsaí amach arís. Amhail tú ábalta do anáil a bhuathú iad a clíomhreach agus mór thimpeall, iad a shrón agus do bhéal. Má tá muncaí iad a intinn ag léims ó smaoineamh amháin go smaoineamh eile ná bí buartha. Níl ort ach an muncaí ag stóirú aráis trí ard a thuairt ar do anáil arís. Sin é, maithí do anáil agus í ag teacht isteach agus ag dul amach. Cuimhnigh má tá an muncaí ag léims thart tuair ard arís aráis ar do anáil. Má leanann tú ort á dhéanamh seo ag cuimhnigh ar ard a thuairt ar an anáil arís agus arís eile. Ciú nóid an muncaí agus ní chuiréis sé astaid. Sin uile atá le déanamh agat anois. Tá muid ag tuairt sos beag do linten ag ligint tí a scíal ligint. Lean ort ag tuairt ard ar do anáil. Lean muid éireann ar feadh tamaillín beag eile ag tuairt ard ar nonalú isteach agus ar nonalú amach go dtí go chloisiú muid an clogaíne.